שלמה שבר, אַ שליאַמגייער, גייט ס'רוב גנב'ענען ביינאַכט אין דער שטיל, שליסט אַ טיר, מאַכט אויף אַ פענצטער און זוכט ביים מינדסטן גערויש צו אַנטלויפן. הירשל מזיק, אַ שאָפּנפעלער, גייט פאַרטאָג, שפּרינגט אונטער אין אַ מינוט ווען די דינסט גייט אַרויס פון שטוב אָדער אין אַ געשעפט מיטאָג-צייט, נעמט ס'רוב צוביסלעך מען זאָל נישט דערקענען. אברהם לעפּאַק, אַ כח-גייער, גייט ביינאַכט, פאסט צו שליסלען און אז מען שטערט אים איז ער גרייט צו שטעכען, דערווערגען, אומברענגען. וועלוול סוויטניק, א טלטל גייער, זוכט אונטערצוהאקען א וואליזע אויף די באן, קריכט אריין אין א פרעמדען פעלץ ביי א דאקטאר אין קארידאר, ארבעט ס'רוב אין צוקערניעס. משה שטשערב, א שליאם-גייער. נחמן כשר, אן אנגעבער, גיט אן וואו ס'ליגט עפעס באהאלטן, געלט, טייערע זאכן, און ווען דער אייגענטימער פארט אוועק, אויף וואס פאר א שלעסער ס'איז פארמאכט, א פאסער, קויפט גלייכצייטיג אויף די גניבות. מירקע, שלוימעלע'ס ווייבל. קיילע, מירקע'ס באבע.